Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. Plizyer dimoun pe raport kot servis lasante akoz alerzi avek bigay sanpinyon. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel avek Lafors Defans i lans lapel pour ganny led pour Madagaskar ki'n ganny ravaze par siklonn resaman. Minister Ledikasyon i partaz rezilta letid SACMEQ avek tim zesyon bann lekol avan konmans travay pour adres bann defi ki annan. Trwazyenm edisyon Festival Film Zaponnen pe konmanse demen kot Teat Nasyonal. Nou pas lo bann detay. Dapre Minister Lasante, lakantite dimoun ki pe raport kot klinik avek alerzi akoz bigay sanpinyon i pa plis ki bann lannen presedan. Sa bigay i sorti sirtou aswar, pandan letan van nor apre ki'n annan bokou lapli. Sentonm ki dimoun pe raport avek kot dokter i sirtou lizye grate. Dernyen fwa ki ti annan en lenfestasyon bigay sanpinyon ki serten dimoun i apel together ti an 2015 a 2016. Sa bigay i normalman sorti pandan letan van nor apre ki in annan bokou lapli. Ou war li sirtou aswar akoz zot atire avek lalimyer glob e lezot sours lalimyer. Sa bigay pa zis en nwizans, me i osi afekte lasante dimoun, dapre zofisye medikal sinyor kot Sant Lasante English River, Dokter Nelly Marie. Sa lannen, ziska prezan, in annan mwens dimoun ki'n vin kot dokter akoz alerzi avek sa bigay. Reaksyon lo kote lizye, kot pe ganny en pe rouzer dan lizye, pe grate, dimoun osi pe ganny eterni, apre lerim. Selman nou pe remark li dan bann dimoun ki annan plis tandans alerzik, konman bann dimoun ki deza annan asma, ki pe ganny sa bann iritasyon, ki pe war zot pe ganny irite avek prezans sa bann zensek dan ler. Sa ki nou'n remarke plis dan klinik. Selman i pa bann reaksyon en pe enorm ki mon pou dir, like, i worrisome. Nou pe war li, selman pa lo en gran lanpler, konmsi ou pou war en zanfan pe vini avek rouzer dan en kote lizye kekfwa, selman i pa sever. Konpres delo fre lo lizye pour redwir lanflamasyon e latizann i serten fason ki dimoun i kapab kontrol alerzi ki leve akoz sa zensek. Depi ki in annan lenfestasyon sa bigay an 2015, plizyer resers in ganny fer pour konn plis lo li. Parmi sa ki nou konnen ziska prezan se ki sa zensek i viv pour apepre 28 zour e sa ki nou war pe anvole aswar se bann femel. Annefe, de dan sa anviron 15 kalite sa lespes ki trouve Sesel i andemik. Mal i tant pour reste dan son breeding site. Nou'n vwar i annan de fakter kle ki ede dan popilasyon, devlopman sa zensek. Enn se ki apre ki nou sorti dan gran peryod lapli ki arive partou dan nou lanvironnman, i ankor annan sa moisture content, sa delo. E dan bann debri, nou kapab dir, bann matyer premyer, parey bann dibwa, bann fey sek dan lanvironnman, menm kot lakour, i la, i abzorb sa delo, e zot sa bann zensek, zot breed dan sa bann matyer premyer. Me par kont, se sa ki'n arive, zot popilasyon build up apre sa lefe sa lapli. Sa i enn. Dezyenm, se ki i annan en process ki sa zensek i al ladan, nou apel sa parthenogenesis. Se ki sa zensek i pa bezwen, letan i antre dan son kondisyon favorab, i pa bezwen en prezans en mal pour li reprodwir. I kapab reprodwir li menm, e letan i reprodwir, ganny sa kondisyon favorab parey la la, i reprodwir de fwa plis ki dan prezans en mal. E letan i reprodwir de fwa plis, i prodwir plis femel ki prezan i build up son popilasyon. Menm si sa bigay sanpinyon pe poz en problenm lasante, Departman Lagrikiltir pa krwar ki fodre fimize akoz rol ki sa zensek i zwe dan lanatir. Sa zensek i annan son fonksyon dan lanatir. Nou bezwen mazin tre byen, akoz i ede dan sa process dekonpozisyon bann matyer premye. Nou napa en progranm spesifik koz lo kemikal pour le moman pour kontrol sa zensek ditou. Nou pe al fer en debalansman dan nou ekosistenm ki kapab, dan plas pe kontrol sa zensek, nou kapab pe koz en lot problenm. Se nou osi, dan nou resers, nou'n vwar ki annan serten bann natural predators, bann enemies ki la dan nou lanvironnman natirel, ki kontrol sa zensek natirelman. E si nou pou al servi kemikal, nou kapab pe detri sa bann beneficial insect osi. Departman Lagrikiltir kantmenm rekomann lezot mwayen pour kontrol sa zensek, tel ki tenny lalimyer kot lakaz si pa neseser, redwir landrwa imid otour lakour e met latrap ki annan lakol. Plis resers i osi neseser pour konn fason pli byen kontrol sa zensek. Minis Peggy Vidot, Minis pour Lasante, in dir ki sakenn de nou i kapab fer en diferans pti ou gran, e ki ansanm nou kapab fer progre pour redwir lenpak ki kanser i annan lo nivo global. In dir sa alokazyon Lazournen Mondyal kont Kanser ozordi, le 4 Fevriye. Minis Vidot in met lanfaz lo lenportans pour ofer ka personnalize, depandan bezwen sak endividi dan sa lalit kont kanser. Dapre Lorganizasyon Mondyal Lasante, an 2022, ti annan 20 milyon nouvo ka kanser ki ti ganny detekte atraver lemonn e 9.7 milyon ka lanmor relye avek kanser, e sa pou kontinyen ogmante. Isi Sesel, an 2023, ti annan 307 nouvo ka kanser ki ti ganny detekte, e sa ti konpri 168 zonm e 139 fanm, ti annan 152 ka lanmor lye avek kanser, ladan 83 zonm e 69 fanm. Lasenn televizyon Leta Alman Deutsche Welle ki difize aletranze ti difiz en pti dokimanter resaman avek tit Seychelles Uncovered, The Heroin Crisis in Paradise. E dan sa rapor, zournalis Deutsche Welle, Tessa Clara Walter, ti dir ki in demaske sa ki apel Seychelles Dark Secret, en landrwa dan lemonn kot dimoun i servi plis eroin. Sa progranm pou pase lo SBCN 9 er diswar demen, Merkredi le 5 Fevriye. E sa i sa dokimanter ki Deutsche Welle in anvoy pour SBC. De zonm avek nasyonalite Endyen in ganny arete e pe ganny deteni an koneksyon avek en lensidan kot en garson Seselwa 20 an in sibi dimal lo serten parti son lekor an rezilta en komosyon ki ti arive dan lavil yer apremidi. Prezidan Ramkalawan in severman kondann sa latak. In dir dan en kominike ki tre konsernen par sa aksyon vyolan ki kont bann valer fondamantal, lape, respe e larmoni ki defini sosyete Seselwa. I dir ki Sesel i en nasyon ki bati lo linite, tolerans e respe pour tou, pe enport zot nasyonalite. Prezidan i dir ki sa aksyon agresiv pa akseptab e pa reflekte lespri zwa de viv nou pep ki nou pran a ker. In dir ki bann lotorite konsernen pe travay pour asire ki lazistis i ganny fer dan sa lensidan kot bann prosesis legal neseser ava ganny swiv. An vi bann defi ki Madagaskar pe fer fas avek, enkli lenpak siklonn detanzantan e sezon lapli ki pe kontinyen, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel ek Lafors Defans Sesel in lans lapel pour ganny led pour Madagaskar. Zot in fer sa lapel pandan en konferans lapres bomaten. Bann zofisye Lafors Defans ki pou al lo sa misyon pou kit pei le 10 Avril. Swivan bann katastrof natirel ki afekte Madagaskar, Sesel i abitye anvoy bann donasyon pour ed bann dimoun ki'n ganny afekte avek sa bann kalamite. Dernyen fwa ki Lakrwa Rouz ti organiz sa donasyon ti an 2022. Sa lannen ankor, Lakrwa Rouz pe al repet sa loperasyon. Zot pe ankouraz bann Seselwa pour fer en donasyon. Sa lapel ki nou, nou pe fer, nou pe rod bann donasyon parey manze. Sa fwa si nou pa pe pran lenz. Mon bezwen repete, nou pa pe pran lenz. Nou le zis bann keksoz manze, bann canned food, parey zot abitye donnen, paket diri, lantiy, nenport kwa. Apre canned tuna, nou pe osi fer lapel avek nou bann partner ki anvi donn bann lezot keksoz, delo, parey nou abitye fer, nou pou pibliy en lalis pour nou donn zot bann keksoz ki nou pou bezwen, ki nou kapab anmennen. Pour bann biznes pwason ki anvi donn en pe pwason, lavyann, zot kapab fer li, ki nou kapab met dan chillers ki lo CADMA la. Me selman silvouple ki nou pe ensiste, pa bezwen anmenn expired goods. Akoz dernyen fwa osi nou ti bezwen get rid of en kantite. Annou osi azir onnet, sa ki bann ki nou, nou pa pou servi, annou pa donn en lot dimoun. Lefet ki Lafors Defans Sesel pe al fer en legzersis militer Mahajanga, Madagaskar, an Avril, zot pe profit sa lokazyon pour transport sa bann komodite. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki komandan Lafors Defans ki'n donn son laprouvasyon pour fer en tel linisyativ. Nou pe al lo CADMA la. CADMA la, si ou regarde, parey en reefer, en gro bato. E pour mwan, apre ki nou'n koze avek mon bann siperyer, depi brigadye, son depite, son chief of staff, e zot in vwar pour dir sa dyalog ki nou'n antreprann i realis. E pour nou vin, pour li met li an pratik, nou'n bezwen fer li demann Komandan Sef, Prezidan. E a tèt repoze, konmdi Franse, Prezidan in donn son benediksyon, in donn son lakor. Lafors Defans pou osi partisip pandan 2 zour dan en travay volonter. Jack Agatine i dir ki Sesel ki abitye resevwar led avek bann lezot lafors, me sa fwa si se Sesel ki pou ed en pei dan larezyon. En lot lapel ankor, bann ki annan lapentir, e sirtou lapentir blan, bann ki annan penso, e pa bezwen ezite, sa osi nou pou byen, byen apresye, parske zot, zot pou donn nou, nou, nou pou realiz bann plan. Savedir nou pou regard, nou deza an kontak avek legliz a Majunga, ki mannyer nou pou antreprann travay volonter pandan sa 2 zour pour soulaz en pe sa kominote kot pou akey nou pandan nou sezour a Madagaskar. Dernyen gro siklonn ki ti frap Madagaskar ti Elvis, e anmezir ki sezon lapli i kontinyen, nesesite pour lasistans imedyat i ogmante, sirtou pour manze pour bann dimoun afekte. An se moman, dernyen feedback letan nou regarde, dan sa dernyen siklonn ki'n tape, par egzanp Elvis, ki ti tape sa siklonn Elvis, apre i annan Fayda, i annan avek Elvis apepre en douzenn dimoun ki'n mor, e apepre 18 ki ankor manke, i annan apepre 500 000 sote dimoun ki dan bezwen. Sa an term ki'n ganny afekte avek bann linondasyon, gro lapli, tou sa. So, nou lapel i ki, ankor enn fwa, annou ralye pour nou ed Madagaskar. E souvandfwa nou ganny demande akoz nou pa ed Sesel, akoz Sesel osi i annan demann. Bezwen Sesel definitivman parey pour Madagaskar. E akoz nou pa kapab ed en lot nou bann ser ek frer, nou annan Malgas osi ki isi, nou annan nou bann fanmir Seselwa ki'n marye avek bann Malgas. E si se en lot pei ki ti pli dan bezwen, par egzanp, ki dan larezyon, ki nou war nou, i pli pre pour nou asiste, then nou pou fer li. Pour bann ki ti a voudre fer en kontribisyon, zot annan apepre 2 mwan pour fer, e zot ganny demande pour kontakte Lakrwa Rouz ouswa Lafors Defans avan lo 4 37 45 44 oubyen 2 52 19 64, 9 er ziska 2 er edmi apremidi. Bann ki ti a voudre transfer larzan, zot in ganny demande pour fer lo kont Red Cross Society of Seychelles Disaster Victims Assistance Funds, e konman referans, mete ki zot pe fer sa donasyon pour Madagaskar. Minister Ledikasyon in prezant plizyer manm zesyon sorti dan bann lekol e osi kot minister menm avek rezilta letid SACMEQ. Sa i en letid ki fer avek etidyan P6 tou le 5 an pour vwar bann pwen for e defi dan ledikasyon. Plizyer manm lekip zesyon dan ledikasyon sorti dan bann lekol e kot Minister Ledikasyon li menm in zwenn dan en senpozyonm pour vwar rezilta letid SACMEQ. SACMEQ i en letid sipoze fer tou le 5 an, e sa i senkyenm edisyon ki zot in vwar bann rezilta. E Minister Ledikasyon i anvizaze servi bann lenformasyon pour amelyor sistenm ledikasyon. Sa letid i fer avek bann etidyan nivo P6, e sa enn edisyon ti fer avek bann etidyan ki ti dan P6 an 2021. Akoz P6, se akoz i sa dernyen staz dan zot letid primer an preparasyon pour al segonder. So, avek sa letid, bann rezilta ki nou anmase atraver SACMEQ, nou basically ganny en baz lo ki nivo nou bann zanfan dan P6 i ete an term langaz avek matematik. E avek bann rezilta parey sa senpozyonm ozordi ki nou pe fer, nou pe anvizaze zwenn avek bann edikater akoz zot ki dan lekol toulezour lo teren, so zot ki pou pli byen enformen lo ki bann solisyon, ki bann lentervansyon petet si oule zot anvi lo kote Minister Ledikasyon i ganny fer pour anmenn sa sanzman petet dan bann rezilta ki'n ganny fer resorti. E rezilta li menm, i annan bokou pozitiv, espesyalman lo kote resours, physical resources, par egzanp lekol, laklas, bann sez. me i osi par kont annan son bann challenges. Sete Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti ouver sa senpozyonm. This occasion is not just a presentation of research findings. It is an opportunity to reflect, to learn, and chart the way forward for education in Seychelles. Workshops of this nature bring professionals together. I have seen so many interesting, tangible outcomes emerging from sessions that we have discussed and shared together. The SACMEQ project hold a special place in my heart, not merely as a minister for education, but as someone who has journeyed with SACMEQ from its inception in our country. 25 years ago, as the co-author of the first national report for the SACMEQ study conducted in Seychelles, of course, in the year 2000, I bore witness of the immense value of SACMEQ data in driving evidence-based policy decision. One such decision that I personally championed was the Improving Pupils' Achievement in Mathematics, the IPAM project, a direct response to the challenge in mathematics. Minister Ledikasyon pou analiz sa bann rezilta ansanm avek bann ansenyan e lezot partner kle dan ledikasyon pour vwar meyer fason pour bouz delavan e kwa ki devret ganny enplimante pour amelyor rezilta. Komisyon Eleksyon in dir ki zot in byen konmans preparasyon avan eleksyon ki pou fer an Septanm sa lannen. Plizyer aktivite pe fer pour sansibiliz dimoun lo lenportans eleksyon, ensi ki lenportans fer lenspeksyon rezis voter. E zisteman, rezis provizwar pour lenspeksyon ti ouver dan bann distrik le 23 Zanvye e pou fermen Vandredi le 7 Fevriye. Sa legzersis lenspeksyon rezis voter se pour permet tou bann voter ki'n fer okenn tranzaksyon lannen pase e lezot dimoun pour enspekte si zot tranzaksyon in ganny anrezistre lo sa rezis avan ki sa rezis i sertifye le 31 Mars. Sef Zofisye Lanrezistreman, Shina Max, i dir ki okenn lezot dimoun ki anvi vin tyek zot non lo rezis i kapab fer. Sa i osi aplik pour bann zenn. Si ou en first time voter, ou anvi anrezistre, ou osi kapab fer li, ou vin anrezistre dan sa bann sant lanrezistreman ki nou pe advertise, e osi kot nou headquarters, ou vin ou fer ou prosedir. Pour nou fer okenn tranzaksyon, fodre ki sa dimoun i vin ek son kart idantite. En first time voter, i vin avek son kart idantite, e ID osi fodre i valid. Savedir i pa'n expired, e i annan portre lo la. Ok? E sa first time voter i vin ek son ID, e dimoun ki'n fer sanzman sinyatir ouswa i annan en koreksyon pour li fer, li vin avek son ID, ensi ki son sertifika maryaz, ouswa divors, or son birth certificate. En dimoun ki'n natiralize, li osi i vin avek son sertifika natiralizasyon, son ID, e apre osi son dernyen paspor ki'n travel lo la. Menm keksoz i aplikab pour en returning resident, savedir en dimoun ki ti pe reste overseas pour plizyer lannen, letan ki in vini, anvi vin anrezistre, i kapab, i vin avek son ID e osi son dernyen paspor ki'n travel lo la. Me selman, i enportan osi ki nou met lanfaz lo sa 3 months residency. Si en dimoun in sorti overseas, i pa ankor ganny 3 mwan depi ki in anrezistre, depi ki in vin dan pei, i pa pou kapab anrezistre. I bezwen annan sa 3 months residency, ki sa i en requirement anba lalwa eleksyon. Madanm Max in fer resorti ki depi ki legzersis in komanse, bann tranzaksyon ti en pe ba, sirtou dan bann distrik ki zot pe fer lavertisman. Ziska prezan, dapre statistik ki nou annan, i annan plis ki 200 laplikasyon ki nou'n resevwar. E sa i aplikab pour first time voters, sanzman non, transfer, e annan bann returning resident osi ki pe anrezistre. E pour lenspeksyon, i osi i exceed par lao 50, 100 dimoun ki pe vin fer zot lenspeksyon. And i vre ki nou pe ekout sa statistik, 200 laplikasyon, i konmsi nou war li i bokou, me selman baze lo kantite, sirtou first time voters ki sipoze pou turn 18 2024, ouswa menm avan sa, i still ankor minim, sa statistik, akoz zis pour first time voters, an tou nou'n rikord nou 75 pour le moman. 75 first time voters. Ki fer ki i ankor annan first time voters laba deor ki pa ankor anrezistre, e nou ava profite pour ankouraz zot pour zot servi sa letan pour zot vin anrezistre. I osi annan posibilite kot bann dimoun i kapab enspekte zot non atraver SMS. Sef Zofisye Lanrezistreman i dir ki pandan lannen zot kontinyen ankouraz bann zenn pour vin fer lenspeksyon rezis voter. Nou annan bann sant profesyonnel e nou'n menm go beyond osi al dan bann landrwa travay pour nou reach out avek bann zenn ki pe travay. E apre osi, ledikasyon voter, kot nou pe koz bokou lo vin anrezistre, vin anrezistre. Me selman, i annan ankor sa bann zenn ki ankor pe dir ou ki i ankor boner. I annan sa bann zenn ki pe dir ou ki zot pa pare pour zot vin anrezistre. E letan ki nou al dan sa bann sant profesyonnel e osi dan bann landrwa travay, nou ankor pe ankouraze, nou ankor pe donn zot sa ledikasyon lo sa lenportans. E nou swete ki la sa lannen, nou ava gannyen en logmantasyon dan kantite zenn ki vin anrezistre. Menm si sa seri lenspeksyon pou termin sa Vandredi, Madanm Max i fer resorti ki sa prosedir lenspeksyon i kontinyen. Me sa pou selman kot biro Komisyon Eleksyon Mont Fleuri. E sa pou ale ziska ki rezis voter i fermen an preparasyon pour eleksyon. Ombudsman Georges Robert in dir ki biro Ombudsman in pran en nouvo lapros travay. I ti dir sa ozordi, letan i ti pe prezant, apre ki ti'n prezant rapor anyel ki lofis Ombudsman i fer. Msye Robert ti vin Ombudsman an Me lannen pase, kot in ranplas Madanm Nicole Tirant Girardi. From the moment I started in May 2024, we've reviewed the office, the structures, so to develop it into an institution as we've seen it in the Constitution, which is essentially the constitutional media of state, which is the bridge between the people and their government. And that's the theme of the report, which is the Ombudsman, a bridge to accountability, transparency, and good governance. So we had very fruitful discussions in regards to how do we reinforce those structures so that the Ombudsman can take that role as that independent and impartial mediator of state. In the report, we discussed the structure of the office and how can we reinforce that office so it can take that role. So I spent a good amount of time in 2024 developing first the administrative and financial structure of the office. We need to recognize that offices require a certain level of administration and finance to run the day-to-day office necessities. And as the Ombudsman, when I came into office, because we didn't have a dedicated finance officer, I spent a majority of my time actually doing administrative and financial work. Obviously, that's not sustainable where the Ombudsman needs to take its actual constitutional function, which is that mediator role. So a part of that, we created a system so we could have a senior finance officer come, and we used a flexible secondment agreement with the Seychelles Human Rights Commission, which reduced costs and allowed us to have that financial expert to allow us to run the office according to the various financial laws in Seychelles. Secondly, what we needed was to formalize procedures. So I've spent the last 8 months drafting comprehensive procedures for the office to exercise its powers under Schedule 5. So under Schedule 5, the Ombudsman has the same power as a judge of the Supreme Court in relation to investigations. But to execute that power, the Constitution in Schedule 5 requires comprehensive procedures. So that's what I've developed and should be operational by the end of February, where we will start with those investigative procedures. Celia Mangroo in prezant Prezidan Ramkalawan son dokiman akreditasyon konman anbasader ekstraordiner e plenipotansyer pour Sesel. Madanm Mangroo in fer letid dan finans, lekonomi e lalwa komers enternasyonal. An se moman, i okip pozisyon direkter egzekitif dan biro minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal avek Komers. Lapwentman Madanm Mangroo ti ganny propoze par Prezidan Ramkalawan dan en let pour Speaker Lasanble Nasyonal date le 28 Novanm lannen pase e ti ganny aprouve par Lasanble Nasyonal le 6 Desanm lannen pase. Sesel avek Wayonm Eswatini i kapab fer lesanz korperasyon dan tourizm, kiltir avek lagrikiltir. Nouvo Komiser Eswatini, Msye Mlondi Solomon Dlamini, ti fer sa apre ki ti'n prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan, State House, bomaten. Le de pei ti etabli relasyon diplomatik an Mars 2002 e Msye Dlamini pou baze Mozanbik. The Republic of Seychelles is well known and good marketer in tourism. And Eswatini is learning on that part. We could be exchanging cultural exchange, learning from the best practice of each other. It could be agricultural where we were strong. Many other. Your beautiful country, you are almost 100% a net importer when we are not 100% net importer. These are the things you engage on as brotherly states. We can engage and assist each other there. Sesel avek Denmark i kapab angaz plis dan laspe sekirite maritim, sanzman klima e lesanz tourizm. Nouvo anbasader Denmark, Stefan Scheunemann, ti dir sa apre ki ti'n prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan ozordi bomaten State House. In dekrir relasyon ant le de pei konman enn ki byen etabli, salere e kot tou le de pei i partaz menm pwennvi lo plizyer size. Msye Scheunemann pou baze Nairobi, Kenya. Seychelles is a strong believer in the international global institutions, came out strongly on some of the crises that we are still seeing, and as I said, engaging in a number of partnerships. That role is important and we strongly support that. Then between the Seychelles and Denmark, we've discussed whether on the maritime area we can do more on energy, climate adaptation. En lot dimoun ki Prezidan in rankontre State House bomaten, i zenn poet Abigail Joubert, aze 17 an, i ti'n al laba pour prezant son liv poem avek Prezidan. Son papa, Tony Joubert, en poet byen koni konman Ras Pyek, ti akonpanny li. Son liv i apel Converse e i annan en swasantenn poem ladan. Pour Abigail, lapoezi i en fason pour eksprim ou lekor e osi donn lenspirasyon lezot. I annan poem lo lanmour, poem lo ler mon pe grandi, along the years, i bann keksoz ki mon war lo televizyon, bann keksoz ki mon tande, ki dimoun i koz lo la, ki mon annan mon prop lopinyon lo la, ki mon anvi partaze, but through poem. Ozordi, Prezidan in koz ek mwan en pe lo lapoezi itself, bann diferan aktivite ki mon'n partisip ladan, mon ledikasyon and the book. Mon liv i an vant Anse Royale kot Cafe 74, kot Chanterelle or Tigon, or ou kapab kontakte mon paran pour kapab ganny en liv. Depending on kote ou aste, Antigone i 325, and si ou rod Cafe 74 ouswa ek mon paran, i 250. Lenstiti Nasyonal Sesel pour Kiltir, Leritaz ek Lar pe organiz trwazyenm edisyon Festival Film Zaponnen an kolaborasyon avek Lanbasad Zapon isi Sesel. Sa festival pou konmanse apartir demen le 5 ziska le 7 Fevriye. Demen i pou envite selman e sa de lezot zour i pou manm piblik. Iwane, Sword of Serenity, Ponyo, Dancing Karate Kids, sa trwa fim ki Lanbasad Zapon isi Sesel, an kolaborasyon avek Fondasyon Zapon e Lenstiti Nasyonal Sesel pour Kiltir, Leritaz ek Lar pou prozekte pandan sa trwazyenm edisyon Festival Film Zaponnen ki pe konmanse demen. We're going to have a Japanese samurai film called Iwane, Sword of Serenity. The story is set in the 18th period, we call it Edo period. The main character, he's a samurai who works as a guard, a bodyguard for a money exchanger at night. and he but suddenly becomes entangled in a conspiracy surrounding the new currency policy implemented by the shogunate. We call it shogunate, the Japan's military government at the time. So the story is about the samurai spirit. We have so many sword scenes, and then it also portrays the social and cultural life of the people at the time. The second film is Ryukyu Battle. We call it in English Dancing Karate Kid. That is about karate, and I'm sure karate is popular in Seychelles as well. But this film combines karate and dancing, Ryukyu dancing. So the main character, he's a dancer and travels around the world and finally arrives in Okinawa, that is also a birthplace and origin place of karate. And then he meets a Ryukyu dance master in Okinawa, and then he learns the dancing, Ryukyu dance techniques from the master. And somehow he incorporates the Ryukyu dance techniques with karate, and he fights against his rival clan. Apart from those, we're going to film, screen the anime for invited school children on February 6th, and we are at the stage of finalizing the anime film right now. Sa festival pou konmanse le 5 Fevriye kot Teat Nasyonal e i pou envite selman. Le 6 ek le 7 Fevriye i pou piblik. Sa levennman anyel i annan pour bi entrodwir e selebre kiltir ek lar Zaponnen dan kominote lokal e donn loportinite dimoun pou konn plis leritaz Zapon atraver son bann film. The audience will be able to enjoy the traditional values and lifestyles of the time. But at the same time, as I said, the film contains some violent scenes, sword scenes. So in terms of the film classification, it is rated the age 15 and above. Tiket pour al get sa bann film i gratwit e dimoun ki enterese i kapab al kolekte kot Bibliotek Nasyonal pour asir zot plas. E apard ki festival film Zaponnen ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar pe organize ansanm avek Lanbasad Zapon isi, pou osi annan en lot levennman, e sa i en spektak Rakugo ki en form rakontaz zistwar. Dezyenm Sekreter Lanbasad Zapon, Tomotaka Isuju, i eksplike kwa ki sa en Rakugo. Rakugo is a Japanese traditional form of storytelling, which contains stories that are comedic and some of them are emotional. It has an aspect of comedy. And then a single performer sits on a cushion and delivers his narratives and stories that contain dialogue. So he acts himself different roles and characters in his stories. So his acting skills is very important for the audience to have imagination of the story. This is very popular in Japan, and it has continued since 400 years ago. So it's a traditional cultural form. And then Rakugo, he himself comes from Japan, so he visits Seychelles during this period to offer you cultural entertainment. I hear that this is a new type of cultural entertainment here in Seychelles. So this time we combine the traditional Japanese film festival along with this Rakugo show so that we can make the event bigger and more engaging with the public. This also will be held at National Theatre. Again, admission is free. Mersi pour swiv.